Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Hoy, mauran-oran na pagkaagamang giraray mga tugang pagkatapos na madangugtan mga hard news. Ngunyan pong aldaw. May load ako digdig. Gusto nindo tabing itaw ko sa Indoy ni. Pero dapat makasabay kita duman mga tugang sa 10 seconds na makakakua sa sakuyang mahiwagang hapot. Globe lang ini. Pasensya na po kamo. Globe na lang ang available ko. Pero kung gusto nindo tabi, mapulang ka mo sa sakuyang number 0995-398-1813. Asin po mga tugang sa 0928-777-5548. Mahiwagang hapon. Dapat po may tao ang 5 simbag sa laog po din 10 segundo. Para po mga tugang sa load na 100 pesos. Sige daw. Apo daw. Apo daw kita. So gusto tabi mga tugang na mag-challenge sa mahiwagang hapon. Hello, good morning. Good morning po. Good morning. Taga-saan po? Ay, makusugon ang feedback. Makusugon. Ayun, so 10 seconds yun. Yan, tabi sa imo. So 10 seconds. Yan sa imo. Madali lang po. Makusugon ang feedback tabi na day ko masyadong nakakuan. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning, ma'am. Taga-saan po? Ginubatan. Ginubatan. Madam, handa ka na po? Handa na po. Oy, pero ano pong edad mo? 40. Ay, 40 na. Di ano pong kinahiligan mo? Ano po? Ano pong kinahiligan mo? Sa harong lang. Sa harong. Di kang ibang gibo? Mga gibuhon sa harong. Ano? Mga gibuhon sa harong. Mga gibuhon sa harong. Sige daw. O, ready ka na. Hain so 10 seconds na duman. Di bang kitang... Bilang daw ako, Angel, 10 seconds naman sa imo tabi. Dapat, eksakto man ang simbag tayo kayo ni Madam. Madali lang, Madam, Pero ano po akin, Indo? Wala. Dua? Siyago mo po anong trabaho? Construction worker. Construction worker. Okay. O sige po, handa ka na po. Handa na po. 10 seconds po. Tada ako kilimang pangaran nin mga bagay-bagay na yaon sa halog nindo na pwede po na o na nagsusubo. Go. Ano po? Napapakiulit. Hindi ko maintindihan. Gusto mo po Englishan ko? Opo. Uy, kung nagtaram kang iyo, di ko man kaya gibunta. Maluya man ako sa English pati. Ayun, handa ka na? Sige po. 5 pong mga bagay-bagay na yaon sa harong nindo. Ini po nagsusubo. Go. Nagsusubo. Sinap na. Nagsusubo. Nawara. Karawayon ka, madam. Nagsusubo na. Isus kung kudutunta ka. Kudutunta ka lamang dyan para sabon. Di ba? Ano pa na? Toothpaste. Oh. Di ba? Shampoo. Okay. Ay, sus ko kung kudutunta ka dyan na very bad. Sige, salamat. Bye-bye. Kudutong ko ini si, ano pa ibang nagsusubo? Ngabil, nagsusubo. May nagsusubo pa nga yung iba dyan. Hello, good morning. Hello. Good morning, ma'am. Good morning. Taga-saan po, madam? Ano po? Taga-saan po? Tagas. Tagas Daraga Albay. Okay. Ano po ang hanap buhay ni madam? Sarado po. Ano po? Sa harong. Ah?
Para luto sa harong. Para luto sa harong. Para luto sa arong, ah. Okay, arong kayo ni madam. Ready ka na po? Pero pong edad mo? 30. 30. Okay. Tayo daw ako ki 5 klaseng luto. Nagibo sa karning oreg. 10 seconds, go. Pork chop, adobo, sinigang, at dinuguan. Ano? Dinuguan. Ano, Angel? Umabot? Umabot? Ay, umabot ka daw. Congratulations, ah. Congratulations. Opo. Arap kayo ni madam. Ite-text ko tabi sa imo so pin code kang load, ha? Opo. Iya po. I-text ko po sa imo tapos i-text mo gararay sa kuya so number mo ta. De ko nakakais ano ko na. Kuya po, bakit yung number? Smart ini. Iya so globe number po, i-text mo sa kuya. Gamiton mo ining number na sa pag-text kang number na pwedeng loadan kang globe, ha? Iya po. I-text ko sa imo sa pin code para po may load mo, ha? Salamat. Okay, sige po. Salamat. Bye-bye. Alright. Okay na? Ano pa man? 100 pesos na. Hello? Hello? Hello po? Good morning. Good morning. Opo, taga-sign madam. Taga-sign po. Taga-sign po madam. Ah, bados ka po madam. Bago ka man po bados. Ako man po. Kasabi kaya bagal pag bados na nabubungog. Uy, dahil naman po akong ipipremyo madam. Tanaw kod na. Saga naman pwede. Sige po. Saga naman ha? Iya po. Saga naman. Okay, bye-bye. Thank you. Saga naman. Congratulations naman tabi sa taga-tagas, Daragalbay. Nanggana po din 100 pesos na load mga tugang ngunyan tabing pagkaaga sa mahiwagang hapot. Uy, mag-ingat kita ha. Madagos tabi mga tugang na nag-uran. Morning, Henry M. Madagos tabi ang uran sa palibot dara po mga tugang kang low pressure na nagrani sa tuya. Yan po sa may parte kang hinatuan area and inidatabing pag-uran na ini sabing ang pag-asa sa interview ko kasabagong aga sa programa tang Morning Hirit. Epekto ini mga tugang kang low pressure na iyan ha. Kung iba ka daw sa aga, malusaw na mga tugang iyan. Iba ka daw Webes magmaray na po ang sitwasyon kan sa tuya tabi na panahon. Okay? Now, mga tugang, di ko po aram kung sisay ang aapodan ko kaini. Baka pwede ka mo magsuhestyon. Ano? Nagpaparadakol po ang apod sa kuya, reklamo tabi kontra sa mga passenger jeepney drivers. Pasensya na ka mo tabi mga amigo, mga passenger jeepney drivers. Pero tabi, nagpaparadakol ang text sa kuya. Tanaobserbaran po kamo na habang nagmamaneho kamo, ang mas tabi nasa kuko. Kung bako man po nasa kuko, ang natatahuban ngimot sana, luwas po ang dungo. Di ko aram kung anong ahensya ang pwedeng apudan ta kaini para ma-check ka mo. Tabi, pasensya na ka mo ta. Ini kasuhapon kadakol na text sa kuya. Ngunyan po, may text na naman kasabawang aga pagkatapos kang programa kong alas 7. May pigiriklamong jeep na rotang Daraga Legazpi, Daraga Arimbay, may biyahing Rawis. Actually, may nagpadarangani sa kuya sa messenger, pinicturan pa sa driver. Pinicturan pa po sa driver, ta nakataning siya, nakatuko siya sa driver seats. Nakatuko sa driver seats. Di siya nag-drive. Nakatukaw sa, anong apod ka nakataning kan driver John? So kataning kan driver, waga, natukawan. Pinicturan niya sa driver kiluway-luway. Very clear talaga na sumaskan driver nasa kuko. So sarong driver na ang natatahuban mga tugang ngimot. Nang pagmask baga po, susog sa pahayag kan mga health expert ha,
Ang dapat tatahuban mo, dungo, buda, ngimot. Araw ka ining sulog ko na mas, buda araw ka na mas ni Angel. Dungo, buda, ngimot ang tatahuban mo. Buda di nga na sa ibabaw, dapat piot iyan, nakafit iyan digdi sa ibabaw na ini. Digdi. Kung maabo ka, tahuban mo ang palibot kang ngimot mo para suhatsing mo, abo mo, day maglapwas sa luwas kan mas mo. Kundi po, nagkaparadako lang reklamo kontra sa mga passenger jeep ta. Ano? Tandaan po niya to mga tugang na kung nagmamaneho ka, kadakol tabi nin mga tao na nakasalamuha nindo. Ikadua, dapat nga ni po, sabi baga kang LTO, ang gabos na drivers, private o government drivers, o magin private driver, public utility vehicle drivers, pag-uli sa harong, kung pwede man sana ha, suggestion ini, magmasda po kamo, o kung bako, day magparapakihoron sa mga aki nindo, sa agom. Siyempre ang agom katabayo magkaturog man sana. Pero mag-obserbar da tabi kay social distancing, kung anong gigibuhon nindo, sa law kang suggestion ini nadangog ko. Although, sabi kang LTO, budain ang pigisabi ninda, kung driver ka da atabi, nagapasada ka, pag abot mo, di ka magparapakisalamuha sa pamilya mo. Taday man da atabi aram, kung sisay ang nakasalamuha mo, habang ika nagmamaneho. Kaya nga ni po kuta, pigmamando na ang gabos na mga drivers, not only drivers, kasarabay ang mga pasahero, dapat po kita, kamo, nakamas. Data naman nagigibo ito. Di ba? Oh. Sa aga, may appointment ako kay Director Noida. Tangon niya na aga, habo ko muna si Director Noida interview, tama meeting ito. Tama ining text sa kuya ni Dr. Alan Lucanyas. Sabi ni Dr. Alan, pakirefer mo nga ka antabi na concern sa Bicol IATF on infectious disease headed by Director Noida of DILG. Ngunyan kayang aga, habo ko si Director Apudan, may meeting sinda sa IATF para pag-ururunan ini na bagong guidelines para po sa mga government employees na magta-travel o magkakaiguan ng official travel sa sainda po mga tugang na mga opisina di gobyerno. Ipa-finalize ko niyan sa ibang guidelines. Sa na-interview na magkakaswapon si Director Noida. Sige tabi, Dr. Alan, sa aga, may appointment ako kay Director, isasabay ko ining ihapot. Ako gusto kong apudan si Mayor Perete, buda si Mayor Vic, si Mayor Vic Perete, buda si Mayor Rosal Tunggol digdita. Ang LGU, garo pwede kayo ni mag-imponer, pero gari mas magayon, manangan, kunig ang mga tugang ki, ipapasunod na guideline, direktiba ang IATF Bicol. Kaso bago hapon, pagluwas ko sa DCGB, nag-observe ako dyan sa kanto, bata nag-uran-uran, pigpaagi ko lang sa mga tulong jeep, may nailing manangad akong tulong uminagi sa ikaw kung nailing na saro, sumastabi, nasa kuko. Ang aram ko po kaya, maski sa Ligaspi, may ordinansa kita sa pagsuulog kimas. Pag nagluwas kita sa, bako kung ako nasasala, sa tuya tabi mga tugang na, ang mga public places, pag nagluluwas kita, dapat po kita nakamask. Ang jeep baga, public ute kaya nga ni PUJ, Public Utility Vehicle. Natadi kita nakakamas, maski tela, tabi, cloth ang gamiton. Sumaray na klaseng cloth. O kung bako, surgical mask na mga burbarato sana, importante po, may ulang ang satuyang pandok, ang dungo, makakatabang-tabang na iyan. Di ba? Hello, good morning. Hello, good morning, BP. Yes, sir. Kung iyan, sir, strict compliant, na may mga nagkasarampulan, Oo. siguro iyan, lainan magrebukaan. Iyo nga ni, idakon man akong nahiling na nagigibo, pero igwa talaga akong nahiling kan pig-verify ko kaswapon, pig-paraterex nga na ako, so nagkasara kay baga sa jeep, nagahara dit man. Correct. Bata dita nga ni sure pa de, kung iyan na mga barriers naan,
ang pagparada kan jeep, pig disinfect lamang ang kimas kisabon o ano. Iyan ang mga barrier nan. Carrier pan, sir. Ta nagkukurupad-kupad baga abang nagdadalagan. Bako sa nakataning mo. May nag-atching dyan. Oo. Oh, yaw na sa'yo mo. Pagtukaw mo, o kumusta ka na? Oo, kaya nga ni ko ta, term kan, sanitized o disinfect? Disinfect. Dapat yan. Ang Bago problema na, sir. magbaray. Di ko alam kung nagigibo yan kirigular. Dahil man yan. Oo. Ang problema ta, sir, ang pag-implement pa no, sa tuya, kaan, gari kita ningas kugun. Pag sinasabi ko tang implementation, maski, mainis na kinit kang polis, takupon. Iyo. Ang aning manaram, kita bagang pinuit, aluyo na manaram. Tama ka dyan pare. Inikutang pulis, daragaligas. Kung saan man na pulis na nagdadangog yan. Mga traffic enforcers, taraman, tamay ordinan sa kita baga sa syudad. Eh, baga ano, kung Maski ordinal dahil sa mo kung yan data picture sunod. tikitan, nawarningan mo lamang na busing. Bakit nakasop? Domingo, nagsaod kami dyan sa Puro. Igwa akong tinino talaga na nagbaraba sa auto, tulong iriba. Nagpili ki sir, dahil nakamas pati nga niya ako, sir. Pwede po, magsulog kita kimasta. Bata nga niya ako, baga, ang pandemic yaon pa. Ay, yung nga po pala, nagbalik sa auto, basta maray ang approach mo pa di, maray man na pag-wan. Eh, yun, totoo man talaga. Maray. Sa muli ba, di man nangyari man sa kung kan Domingo, talagang bakalap pipili. Oo. Oo, nailinggo man duman na ako, sir. Dahil sumasumutabi, diretso magadulag sa ko. Oo. Dapat talaga, arugano, strict compliance, strict implementation, Iyo tapos, baga. kita mismo sa sadirita, disiplinahon. Yes. Ako, ano ka tatabil-takaan, kung tayo man kita disiplina, man yan, sir. Iyo baga. Batan ibang mga LGU, gari paragal naman kakaimponer ki pinalidad ta. Dengan mga kwartang tautang, iba din ang mga trabaho ngunyan ta pandemic, mamurol tapa, kuri. Di ko masabutan kung dahil nagigiban simpleng bagay. Correct. Sarap pa, sir, may concern pa ako duman sa EATF, pag-IATF. Oho. Ang implementation tabag sa Legazpi, kung ikamalos ki Legazpi, pagbalik mo, 14 days quarantine ka. Tama? Iyo. O kung yan, data pag para i-restorya ang pagkagang regional AITF na nasa implementation na yan. Ayan ko pare, ang topic ko niyan, so para sa government employee, tan sabi kang Kung sa national, government, pag kung travel ka, ang sabi kang, automatic yan, sir. Pagbalik mo dyan, dahil ka pwede maglaog. Ay, di, Especially pre. kung yan, pwede sindang maglaog sa opisina, basta dahil sindang sintomas. yan sa lang problema Yun, ka. pwede sinda, kaya lang, duman na dito ka pa empleyado, tako na symptomatic ka, luminaw ko sa opisina, bako na nakawagas yan. Yung ang pinaka-problema ka, dapat putakan if ever man, na araw niya kita, pag nag-outside Bicol ka, Yes. pagbalik mo, especially kung ali ka ngayaw NCR, Automatic, ma-quarantine ka. Maski di ka na pagka, masugoon, yung dapat ang implementation tanata, may mga sala sa rules, maski tamili government employee ka, sala sa rules. Iyo gayod ang iling ta. Pag government employee ngayon, tabi na ako bagay yan. Baka may shield. Kasi ang aram ko kan, pwede ka kung if ever na-approve ka ngaya. Iyo, kang ino. Maski until now, actually, maski apor until now, iyo mangyari. Kaya lang, maski apor ka, ma-quarantine ka. 7 days ka lang ngaya. Pagpalit mo, di apat, automatic yan. Mag-quarantine, especially kung outside Bicol region ka. Common sense yan. Di ba? Okay. Sige, Migo. Salamat. Salamat. Nangyari sa maaba ka. Di ba? O yan, tabi ano. Tanong naman ako. Sige. Salamat, sir. Bye-bye. Sa agat, iklaro ta giraray ini kay Director Noida. Buda, tama ini, ipaabot ko kay Direkta. Kung LGU ko ta, pwede man. Kundi, grabe. Di ba? Pwede man ko ta, sandali lang Otrohon ko ang pigigibo. That's it. O ni anhapot ni Madam Rihino. Ano nga yan, ang pigigibo kang otoridad? Tama po talaga. Ini ang the best na hapot. Ini po talaga ang the best na hapot. Ano ang pigigibo kang otoridad para dyan? Natade kiminati no lamang dyan na police. Natade lamang yan kiminati no na traffic enforcers. Di ba? Oo, nga ni. Good morning, Hen.
Kaso hapon, nagsakay ako sa jeep Daraga Legazpi. Bata yaon ako sa Hudyano na parte. Pagsakat ko sa jeep, so driver, nailing ko sa rear view mirror niya talaga. Ang mas nasa kuko. Tinino ko, kinusog-kusog ko, tayaon ako nakatuko sa panghuri. Dahil lamang ako sinimbag, nag-abanti na so jeep, pinakaray lang so mas niya. At least, pinakaray kan tinino mo po. Iba, pinakaray kan tinino mo. Reaction. Paano ang traffic enforcer sa Rockman, nasa kuko man ang mas? Di kita po, aram po nindo, kung nata nagiging arog kita, kaya medyo makulit kita ta. Habutang mangyari kita dyan sa, ilinga sa Grand Britannia ngunyan, UK, ilinga sa ibang nasyon na nagkaigwaki mga naging kuana, naging loose na ang ordan sa indang patakaran, pag-abot dyan. Mga tugang. Ano ang nangyari? Ngunyan po, nasa third wave, sinda kang halangkaw na kaso. Ilinga ang Espanya ngunyan. So Brazil. So Italia. Sa mga European countries na Belgium. Ano pa itong saro na? Ano yan? Na alangkawunon so kaso. Dahil lang po, malak daw na France. Di ba? Yan ang problema ta. Kaya gayon, baka pwedeng maging kita gabos, mga tugang, maging talagang top of the mind ang pag-mask o kaya pag gamit ki face shield o kung bako man ang pag-social distancing. Kasuhapon nga ni, ngunya na kasuhapon, nagbakal ako ki ibos, nagbakal akong ibos. Nalingawan junior social distancing. Duminukot sa likod ko sa sarong babae, ay madam, may social distancing baga po da kita. Ay, yung pala nga yan, noy. Nalilingaw ang ngayak ko, noy. Ngayak ko, madam ko doon, takasasingit kan. Pigsabihan ka ng may social distancing. Nalingawan mo. May dad ka, nalingaw-lingaw ka pa. Kuduton taka ngayak ko, madam. Sabi sa ko yun, garing nga si Henry ka, ano. Nata ngayak ko. Nadadangog ko nga sa radyo ang pigataramong iyan. Ngayak ko, bako man, si Edwin Peralta ngayak ko ako. Otek mo ngayak. Hello? Hello. Yes, sir. Kisay kuya ina ma-implement kan. Ipapaabot ko nga sa IATF. Tanganing so IATF Bicol, iyon magsadol sa gabos na i-monitor inita. Sararuan sa nang sugo, takon kada LGU mananggad, per alkalde, mapagal, sararo sa nang sugo. Ano ang papel kang pulis kan? Iya man ang hapot mo kung anong pigigibukan otoridad, tama. Anong papel? Pwede ko tang dara ko po o warningan, tanaman. Siyang Pilipino baga kuya ina. Oo. Anuan, ang gobyerno na maluwag. Paburo pa rin yan. Araw kita ka na mga Pilipino. Pag hinigpitan mo, dagitsi mo. Pag linawagan mo, rimatika. Ang batas, tama, implementar. Oo. Bako yung pag hanggang kapilang. Iyo po. Batas mo niya sa agaday na. Iyo po. Iyo po. Pag tama ang batas, implementar ang imatanos forever. Oo. Ayun ko ang dapat. Iyo po. Iyo po. Hindi man mapundo ang ano yan. Ang batang Pilipino baga. Iyo po. Alan matagas ang payong. Yes. Ang Opo. pagsunod. Oo. Kasunodun mo kang tama, dadagitan ka pa. Oo. Yan ang Pilipino. Yeah. Okay. Sige po, sir. Salamato na. Sige, sir. Thank you. All right. Madali lang po. Tabara sound sa mga reactions nindo. Ikuan ko na lang, i-connect ko na lang kay Doc Director Noida sa aga pa sa interview ko after ka itong IATF meeting ni Nangunyan Aldao. Good morning, Tabi. Sarupang problema pag nagsakay ka, iabot pa si mo sa pamasahe para ituon sa driver. Ako, bago nagsakay, nagbayad na. Yan. Sa Saudi, ma-lockdown din. Mataas na din COVID. O, see? Sa Saudi, mga tugang, nagkaigwa kikuan nag-relaxin da. Ili nga. Ang mga tao, naging kampante, nakawagas na naman sa COVID. Ito. Good morning. Tama iyan. Ang iba nga, raot na ang mga plastic na di basang inaayos. Tama ka po dyan. Front seat po ang apod kaan, katayid kan driver. Okay. Pag-una ko, nakatukaw sa driver seats. Di nga ki-driver noy. Okay. Bako sa na iyan Daraga Legazpi. Huni sa Bakakay, mga padyak, pilot,
pilot, dakol dain nagmamas. O, ili nga yan. Ano daw, kung may number ka, Angel, kay Dr. Senet, dakong number kay Dr. Senet so provincial health officer. Dapat ka, saro sa nang sugo kaya takon magapara saro kitang LGU. Dipisilon, okay, sige po, ito. Sir, bako po bago nagaparatiksi mo so nagaagad tabang po sa imo. Hanggang ngunyan, day po ako talaga day ko masabutan. Day ko po nasasabot. Araw po kayo ni, kung mahagad po kitang tabi tungkol sa mga gusto tang i-clarify, baka po pwedeng klarado. Ay, kulibat ko palan, so sa Castilla, Angel, tawagan mo nga si MG sa DSWD, tabi. Taso sa Castellang senior citizen, na pinangako ko, dahil ko naapudan Sabi ni Director Garcia, si MG daw ang tawagan, dyan sa DSWD. Baka may kontak katabi kung si dyan. Gusto ko makauron tungkol sa UCT. Tuwan sa Castilla na inapod sa kuya kang paradangog taga-suapon. Nasa guard na po yung sobre, pahapit na lang po kay Boy. Salamat. Ay, so donation ni Dumansang agad kitabang. Sige po, pasensya na po. Dahil makakahapit so driver ngunyan, amigo, utotabi sa Pulanggi, pinasabay ko duman sa trip planting kang DNR. Payaan po duman pa Pulanggi. Pagbalik po, baka before 12, ipahapit ko na po dyan, ha? Pakikuan lang tabi. Pakikuan na lang tabi. Di ba na ganyan dyan? Pagbalik ni Boy na lang. Tanasa Pulanggi sumobil. Suggestion ko tabi, mag-coordinate ang DILG sa PNP Highway Patrol Group na yun mag-implement kan topic mo niyan. Dapat roving enforcer ang mag-implement. Nga ni ma-check pati mga pasaherong walang mask, face shield. Pag ma-checkpoint, gabos tultol. Makalampas sa checkpoint, binuan na naman. O saro yan, tama ka po. Ay, tagi po ha, kwanta yan kay Director Noida sa pag nakauron ta sa after kaning meeting nindangon yan sa Bicol IATF. Good morning, Hen. Sa mga mulngani baga, pag malaog, naka-face mask, naka-face shield. Naka-mask, naka-face shield. Pag laog po sa mall, so shield, nasa payo. Yung man, ay, atay yung uso tangon niya. Tabi, okay, sandali lang. Good morning, Hen. Tama ka dyan sa Europe. Biglang naglangkaw ang kaso kan COVID dahil sa tao magmaratagas. So iba nga ni, baga nagrally pa, after kang rally, kadakol kang kaso. Sa Santo Domingo iyo man, ang tao dahi man nagmamas, kitultol, sa kuko, luwas dungo, daing mas. Yun. Yun ang problema ta. Ngunya na panahon. Tabi, oy, madali lang ha. O, basahan tayo na sa mga reaksyon sa text. Pedakul. Ito. Base po sa topic mo, sir, ang mga jeep nga ni po na going to Southern Barangays, Legazpi, sa terminal, nasusunod po ang barrier. Pero kapag nasa kalagitnaan na ang biyahe, sige pa sakay ang style sa sarong barrier, duwaan nakatukaw po. Lalo na ang mga pababa Legazpi. Matakuton baga po. Angel, ako diyan ka nag-uli. May observation ka kayo ni? Nangyayari? No, arin po ma-lockdown ang Pilipinas. Ay, day man po kibaretang ma-lockdown ang Pilipinas. Day man po kibareta na ma-lockdown ang Pinas. Okay? Yan tabi ano? O, madali lang ta. Ilang tangunan mga bareta hali po dyan sa luwas. Tabi ta. Ay, madali lang ta. Hello? Hello, sir. Good morning po. Yes, sisay po ini. Mila Bikyo po. Ay, madam, arog ka ini. Papalog ko na po so report kan mga pag-irib. O, maport ka po, Tonton, pagka-report, ha? O, sige po. Salamat Ay, po. Okay, sige. So, naghahagad ini kita bang na kwanta tungkol duman sa pistola, na sa mga pigtarabangan nindo. Okay. Pistola pala. Maturol-tol naman kita pag nabalitaan ta na igwa kitang COVID variant but it's already too late. Iyo baga. Ilingad duman sa siningani sa bareta kas bagong alas 7 yun may nagadana sa Senito Direct Benguet ito. Sunyos ni dong alas 7 Benguet. So garos sobra 20 persona na may new variant kan COVID nagadana po sa saro. Ako nga ni Dr. Alan kaya pigitext na kang inot may gusto talaga akong ihapot. Pigtext ko naman sa mga friendship ta dyan sa DOH na iba na in charge kay ni. Tako nagkuasinda ki samples duman sa ibang mga nagpapositibo sa COVID yun.
para mahiling ang sa genome sequencing kunigwa kita digdi o dai sa Bicol. Tamay mga haka-haka na. May mga haka-haka po tungkol dyan. Okay, sandali lang. Barrier nga ni sa jeep, mga matio na, dapat yung pigskon niya. Morning po, sir. Di ba merong penalty para sa paggamit ng mask? What if dyan seryoso ng pagdakop? Tama ka po. Sabi ni dating Councilor Chito Baldo, kung sa Legazpi tabi, trying calling PNP Legazpi and PSO. Maray tabi kung may Kodak, kampando kan driver, buda pando kan POG mismo. Kodak. Ay, kagagawan Chito. Mapakuda ka nga yan, oy. Kampanon baga di. Uy, ngayon, madi. Graduation nga kang aki ko. Pwede nga yang utong para kudak ta. Apo doon ta. Mapakrudak nga kita. Lili. Natanong nga ako na po din kudak. Kari baga so, bakal na nga ki gasol. Bakal na nga tabi ki gasol. Ano nga sila yung tabi. Thank you tabi, amigo. Doktor, ako kanina kakawan Chito. Good morning sa imo. Pinagma mo naman ako niya naga. Good morning, amigo. Bako usa na po ang mask ang problema kan ibang driver. Ang kamot po, mation. Maggawgaw kan bayad isos ko po. Aw inda po, dapat may alcohol sinda. Pasalamaton, iyo bagang. Actually, ang mga POJ, dapat po mga may alcohol yan dapat yan sa logan jeep. Pagsakat mo na pagbaba. Requirement yan. Hindi ko nangyari pangun yan. Ng mga passenger jeepneys, may alcohol pa yan sa pintuan. Ano nga ni ang marahay na penalty para magtultul ang mga driver naan? Gari puro sa nakomento. Ayos man ang hapot man ni Uncle Noel. Sa Legazpi Uncle Noel, may ordinansa kita, ang pinakamahal na bayad sa katulong pagkakataon, 5,000. Legazpi City, may ordinansa kita eh. Ha? Wala kasing ordinansa ang syudad na may penalty ang mada. Igwa po tayo. Meron po tayo sa Legazpi. Igwa po kita sa Legazpi, ha? Kaya ordinansa. Kaya lang day po na implementar. Ki Maray. Igwa po kita. Yan na 5,000 ang pinakadakulang ko. Ang driver side, iyan nga ni mask lang. So helmet nga ni. Nasa kuko. Nasa siko. Iyo baga. So mga helmet ka diba? Nasa siko. Base po celebration, base po sa observation, ang mask at saka facial po kasi pinasakay din ang ibang driver. Yan nga napigsabi tayo. Madam? Hello. Yes, good morning po. Good morning, Noel. Po. Ang problema, dahil nadadakop. Okay? Pero kung sampulan ni Mayor, ang sampulong driver na, Yan. masurol-tol. Yes. Saka. Pipabayaan lang sana eh. Oh. Walang nangyayari. Yes. May pigagihan ng mga lespo. Makatalikod yung lespo sa sinampo. Paano kakaan? Sampulan ninda. Ipailing nindang mangipon tinda. Yes. Maski postiso, basta may ngipon. Okay? Bye-bye. Ito ang tumbok. Eksaktong tumbok. Tamay ordinansa kita, sampulan, i-implementar. Natataday na implementar. Iyan ang hapot. We cannot afford another lockdown. Totoo tabi, Dr. Chris. Dito na kaya. Maubusan kitang kwarta. Bata nga ni sigang pangutang ta, pambakal ki vaccine. Sa WB, World Bank po DBP, sabi ba sa Malacanang. Pero mabakal pa kita helicopter. 10 helicopter baga sa binakalta na magagamit man kan mga otoridad para po sa sendang operasyon. Yan. Public utility vehicles bako lang mas ang kaipuan pati face shield required. Yan. Sabi ni Bossing Nonong. Ito. Ay ko, ito po. O Beno, sige, sandali lang at magko-commercial muna kami. Good morning. Ang nagadan sa COVID ay itong mga registered COVID na ang cause ay suicide sa iba pang kaso. Hindi ko masyado na ang point mo. Sige po, anyway, yan po ang reaction niya. Dapat siguro ang syudad i-penalty tada ipigpapatupad ang ordinansa ninda. Yan, okay? Sandali lang. Sabi kan sarotang texter, digdi po sa ginubata, naglunad po ako sa jeep. Pinagsabihan man nung mga dispatcher sa paradahan.
Yan, okay? Problema talaga yon, talamag talaga ang problema ta sa dahit na ang magtambag sulog kima. Sa fire hydrant nga ni digi sa Purok Trescan Market Site inali na kan water district tapos so ginudak na tayo po dahil lamang ninda binalik. Dati na isinimento lamang. Oh, iba na ang reaksyon kay ni tubig na naman ini. Okay, o bueno. Taon-taon mga tugang nga iba pa sa programang Anapot. Mahanap na kita pwedeng otoridad na ini siling makaoron ta kay ni ha. Makalipas lang po, mga tugang kaining mga patalastas. Basta Morning, Henry M. Napaka-lonely, wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Together tastes better. Try the New Coke kasama for only 39 pesos SRP. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 8:15 na. Halik sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Detalye po kayan, kaiba ang Angel ng Norte, Angel Mustasa. Good morning, Angel. Yes, good morning daw VP Henry. Sa detalya sa pangalas 8 bareta, 15 katao analogadan asin 32 na ekstruktura sa Davao City asin Socsargen an manadanyaran kan 6.1 magnitude na linog sa magsaysay Davao del Sur kan nakaaging aldaw. Base sa update ka National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, sa Region 11, 45 katao ang na-displace asin kay puha na i-relocate sa University of the Philippines o UP Mindanao Faculty asin staff housing temporary treatment and monitoring facility. Sa Bansalan asin Davao City, Davao del Sur, tulong harong asin tulong edifisyo ang nairegistrong danyos. Sa Region 12, 15 ang na-report na nalugadan sa Cotabato Province, mantang 21 ang harong na naraot sa Imlang asin Kabakan, Cotabato. Nasa 5 infrastruktura man ang kaibahan na anduang simbahan sa Imlang, Cotabato, sarong ospital sa Isulan, Sultan Kudarat asin pribadong edifisyo sa Kabakan, Cotabato ang nadanyaran. Pigibakwar man ang mga pasyente kan Kidapawan Medical Specialist, Madonna Medical Center asin Kidapawan Doctors Hospital Incorporated, para mag-inspeksyon ang mga building. Pero mabalik naman ang mga ini. 7 landslide man ang na-record o na-report sa Makilala, Cotabato, asin Saro sa Imlang, Cotabato. Paramihan tas manas pinagsuspindir kan City Government ng Kidapawan asin DepEd Cotabato Schools Division ang trabaho kaswapon para sa structural assessment kan mga edifisyo. Yan ang mga alas 8 bareta, halig di sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products.
products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxvit. Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxvit. Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxvit. Maxvit, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Anagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Ugalion ang tamang paghugas ng kamot gamit ang tubig asin sabon sa laog nin 20 segundos. Imantinir ang 1 metrong distansya sa ibang tao, lalo na ang mga nakaka-eksperyensya ng respiratory symptoms. Likayan man ang paglaog sa mga mall, sa udan, asin iba pang matatawong lugar. Ang COVID tip na ini, hatod sa ido ni Dr. Christopher Gannon, kan Daddy's Angel Diabetes and Medical Clinic. Namipidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan.
Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bako sa nang basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus, sa kasa ng todo sa brain without growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ano sa number? Suratan na muna. Okay, sandali lang ata. Dali tayo on headline ni Lowens kasi Angie. Okay na ba? I-text na lang si Ate Nits. Budaso kay Mayon Treats. Okay. Naguhurong kami ni Angel kaya mga tugang kasudonasyon. Oy, manay mila bikyo. Magapod katabi ngunyan. Pagkatapos kang report ni Ans kasi Angie ni Lowens kasi Angie. Okay? Okay. Sige daw, aramon tamo na mga tugang mga dagdag na report hali po dyan sa luwas. Nasa linya po si Ans Galero, pag-regulate daw sa paggamit ng video okay machines. Aprobado na kan sangko ni ang pan lungsod. Aramo ta po ang detalye. Kaya pa po si Ans Galero. Alas 8:25 na. Ans, good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, matapos ang halawig na proseso asin pag-aadal, may kinaraman sa planong i-regulate o paglimitar kan paggamit in video okay, karaoke machine, asin iba pang sound devices sa syudad ng Legazpi na aprobaran man giraray ang ordinansang ini sa sanggunian panlusod. Ang ordinansang ini, ibinusol ni Konsehalo si Alfonso Alvarizo bilang pamayokan Committee on Public Order kung sa iyang sinabi na ang City Ordinance number 15-004-2021 may katuyuhan na i-regulate na ang paggamit kan siling na mga bagay sa bilog na syudad ni Legazpi tangani na malikayan ang ribok asin istorbo sa mga residensya lalo na na pagka-istorbo man kan mga estudyante asin para tukbo na imbwelto sa online classes urog pa na dai pa pwede nang gad sa tuwing rona ang implementasyon in face-to-face classes. Sigun sa ordinansang ini ni Bariso, ipagbabawal guna ang paggamit kan video okay machines po alas 7 nin pagkaaga sakod alas 5 nin hapon asin mabalik naman ang pagbawal kay nipon alas 10 nin pagkabanggi sagod alas 4 nin pagkaaga. Sa pag-agi kan pagpasar kan ordinansang ini, pinaglalauman ninda na talagang dainanin na mariresibing reklamo ang mga barabarangay manungod sa pagkakaistorbo nga ni dahilan sa makusog na volume kan kada machine o kaya sound devices machine ini
sa satuyang kapalibutan. Sangunya nahagadon man kan sanggunian panlungsod kan Legazpi and kooperasyon kan mga barangay officials tanganin na mapahiwas man ang information dissemination drive kan mga otoridad nga ni sa kada barangay tanganin na maaraman ang gad kan lambang saroan regulasyon na ini maabot sa 3,000 pesos ang pwedeng ipataw na penalidad sa si isay man na madadakop na mabayolar sa siring na ley. Tapi depende mga impormasyon din sa Albay District sa Guniang Panlungsod at sa General DCGP. Alright, thank you, Angie. Mientras tanto, Lawrence Barcena, may report. Face-to-face seminar sa DepEd Legazpi. Sa virtual na sanako kon si Kok Gigibohon. Susog sa superintendent kay ni. Salamat, sir. Takondek mo, sir, iyang ginibo. Apodan taka talaga kasuapon pa. Pero may nagtaram na sa kuya na so face-to-face na pagreklamo kan mga teacher sa English. Sabi, dahil nalalaboson so face-to-face, virtual na sana. Very good dun yan, sir. Lowens, detalye mo, Lowens. Salamat, VP. Giniribo ng virtual mga seminar kan mga paratukdo as in personnel kan Department of Education o DepEd Schools Division Office of Legazpi. Na ipigtatarakot kan mga nagreklamo sa DCGP News kan mga nakalis na aldaw. Sa takot kan mga ini sa face-to-face meeting. Yes. Ini pagkatapos na ipagunampitan mismo sa DCGP News, personal ni DepEd Legazpi Schools Division Superintendent Cristito Arcilia. Wow! Na sinda mapartisipar sa lokal na gobyerno kan syudad ngani na makortar ang patak kan COVID-19 sa paagi kan mga distance learnings as in seminars. Yes. Kan mga nakalis na aldaw. Ano ka nakalis na aldaw? Ano ka nakalis na aldaw, Lawrence? Okay. Iyo, tama ka. Tapos, Roger, kan mga nakalis na aldaw. Tapos, dahil na yan gigisunod doon, kuha na lang, virtual na lang. Oo. Okay. Go ahead. Hadit ang mga English teacher sa pagsabing may seminar na face-to-face class ko ta, asuod ma. Ang tapos actually, ngunyan 2 days. Roger. Batch by batch. Correct. 8 to 9. Oo. May nag-text sa kuya, pinarward kay Dr. Sante Aranya, siya man sa nagpaabot naman kay St. Charles. Siguro, tara mo, mga saludo kita sa enda. Tabon, madaling makasabot yan. Roger to that. Na mga taga-DepEd sa City Division, pagkara iristoryahan gayod, gana may punto man sa reklamo. Roger. Kaya, tamang desisyon nindang, i-virtual na lang. Roger to that. Virtual. Oo. Dahil na sa face-to-face. Alagan susog kay Arcilia, pa nag-virtual man, minsan talagang minsan ako konsiderar ang pag face-to-face so mga ararayo ali sa bulod. Kainin mga internet. Dumo man sa may internet. Central School. Dapat araw na lang kayo ng gibuhon. Ko medyo, tama ang ginibon ninda. Ako saludo na, okay na ako sa kuya. Pero gayon, pag nag-virtual, dapat iyan mandatory na mag-attend. Roger. Kanasisin mo baga ko ngaya, Henry Maceda joined. Mahiling sungaran mo duman, naka-virtual ka. Pag di ka nag-attender, Henry Maceda left. Pag naghali ka duman, nag-off ka, remati ka, di ka nag-attender. Pero kung ngaya rason ngaya sir, di kami matin nga sir taharayon, deng internet tigdi, ay gawin mong paagi. Correct. Lumugsot sa banwa, humanap sa may internet connection, duman mag-iling. Ang nagiging problema nga ni, kami na urmul-umol sa may mga central schools. Di mag-urmul-umol. Magdistansya dyan sa gilid kantinang. Parang ka nangyari sa ibang lugar. Sa gilid. Ngunyan ang mga new normal, dapat mag-aradalan, dit na sakripisyo. Correct. Yo. Tabako na ko uyon ka, yan na, dengue makatindir taharayo, deng internet. Roger. If there is a way, there is a road. Roger. There's a road, there's a highway. There's a highway. Okay. Kapag pa nga nang ipinagunambita ni Morcilia ta BBB, na nugad nga nga nakakalusot nga ka mo sa pag-garadering nindong sa Rosikreto. Iyo baga. Pero siya ipinagbabawal niya nagabos na face-to-face conversation. Si Sir nga ninugan, may kachat pa. May katuparan pa. Tama ka ba na may kita dyan? May mga buro barkada pa. Baga. Iling mo nugad, nasa puro. Nakakaka. Ano, Fi? Naku pa.
sir nga nung mahiling mo si sir. May kachat baga daw man sa ibong kang kanto kan iraram kan akasya. Tapos face to face and Sabi ni sir, ano na nga ya, boy? Dari nga kita, di ba nga kita pwede ngayon ngunyan ngayon magtabarang niya, tamay COVID baga. dahil man iyan ang problema. Isaid ko, nasa na nga ya, so allowance mo. Awit na? O, sige. Pero, kidding aside, tabi, saludo kita dyan sa Decision Can Division Office. Correct. Makakakontrobersin na sa ano man na posibleng problema sa COVID. Sa pagsolusyon sa problema sa COVID. Correct. Okay? Aha. Roger, ana diit na tingog ni Morcilia may kinarama digdi. Kababayan, kan mga teachers na magkaigwang maging positive sa COVID-19. So, sir, sa ang mga pangyayari po ngunyan, grabe po talaga, So, digdi, sir, sa tuyang division office, siguro po kita kasave po sa mga oras na ini. Kung malawag ka, may siguro na-experience mo ka sa baba, naigwang temperature scanner, ang kada kwarto po, igwa kaming alcohol dispenser, igwa pong window, ang kada room po, may window siya na kung saan dumating silang mga transaction business, ang tao, din na po malaw piti. Igwa pa duman washing area. Kung may washing area, tapos pag naglaog, igwa temperature scanner. Roger, so yan tabi, BP. Tamas ki sa School Division Office kan Legazpi, ang bot niya lang tawanin linaw na dahil sinda nagpapabaya sa mga protocols. Nagigibang protocol. Tama yan. Roger. Okay yun yan. Okay. Roger, so yan tabi, BP. Na mga dagdag na istorya. Follow up ka DCGP News. Ako po si LBB. Salamat, Lowen, sa report. Mientras tanto, Jimmy, nasalita na sa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantaba. Yung kita ngunyan digdi sa Sitio Garayong. Kan Barangay Balinad. Harayon, BP. So, alangkaw na bulod ini, digdi sa Barangay Balinad kan Ulangge. Actually, lai ko pa naaabot sa lugar kan pigtataranuman ka gulpi kayaan mobile ka pati puwersa sa armadas kan Pilipinas. Tatanaman ang mga butong. Lai nakabaldrakaan ko sa digdi sa pinakapuro. Tuktukan na bulod. Ngunya naabot ko na ining tuktukan bulod tabi bibi. Nakisuyo kita na mapalunad sa motorsiklo. Nakilunad kita kay Alex Salcedo. Pagkatapos, taas ni, pababa na naman, dahil ko pa actually iabot ang lugar kan pigtatanuman, nagparuso grabing dugi, pati ngunya, natao na nagparauran baga. Grabing dugi, pagin si Congressman Didi Cabredo, yaon dike, makili dun tabi, bibi pala nini. Alang kao na lugar. Sabi mo, Jimmy, iyan na bamboo planting ng kang dinner ngunyan. Gari, multi, kaya? Interagency? Interagency. Sa pagtubod ko, interagency ni tabi, bibi, grabe ang mga vehicles digdi, manibay-ibang ahensya sa gobyerno, pero majority, lunadan ki mga pulis anya digdi, kaya haros tapos na mobile kit Polisya ang tigay. Sa lugar na ire, mga membros ng Philippine National Police, hiraon na digay, tangali na magtaranong si Butong Seba, ari na digay sa baba, matutukan na sila, tapos na garo ire. Kagarata, Butong Pene, aray, pagal na sa Ramadan mo, mga pulis. Good morning sa DCGP po. Ay, so araw yung ba? Para nila, patarapos na po. Aray pa, gamutapos na. Ay, tinadulungawan ko na tabi, bibi. May seremonya pa man sa baba. Wala lang. Yan kaya baga sa banwa, pag sinabing harayo pa ngaya sir, pag sinabing haraniho na, di ka magtiwala ka. Ayun ang pagka. Abot mo ang magkitinan. Uto ngaya sir. Tara madam. Tapos na? Ay, program po po.
may program pa. Mga taga din na yung kauron mo? Pulis, mga pulis o mananikan na pulang ipinti. Dahil pa, may program pa, may seremonya pa sa baba. Okay. So, magayuno, matugigon pati. Okay, so mabalik ako, Pipe. Mapapa lang ako. Okay. Tanganing si Regional Director Candinar, kaya sige, harin na Official Candinar. Pahanap na tanganing mga interview niya, tatapos na mata. Pero usog ng maray ka rin. Lakaw sa nagapusin ni Pipe. Kaya si Pinadan. Out naman ako. Alitigli sa sityo karayong. Jimmy na salita. PCGB nyo. Salamat, Jimmy, sa report. Alright. Oy, manay Mila Bikyo, magapod ka na tabi, naka-standby pa man si Pading Alan. No? But, apudan ko ta si Mayor Rosal ngunyan, gusto tang ipaabot itong reaksyon kan mga tao tungkol dyan sa ordinansang yan. Na ang tama itong punto kan, iba, i-implementa ng ordinansa. Okay? Madali lang tabi, manay Mila Bikyo, aday ka magiro dyan. Oras po, alas 8:38 na. Oras hatod sa Indokang Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang Alright. lalaking hindi inuumaga. Hello, manay Mila. Good morning po, sir. Hindi ko aram kung anapod ko sa imo, manay Mila, ate Mila, tita Mila, whatever. Ano po? Tiya. Okay. Good morning po. Kaso hapon, para po sa kaaraman mga tugang ka nagadangog pa sa nangunyan, kaso hapon ini po si Mrs. Mila Bikyo, sarap po sa pigtabangan mi ini na makaraise lamang nin dako ng nin kwarta para po sa pagbugtak nin pistula sa saya tabi na braso due for dialysis po siya. Apera kang for dialysis po siya, na-stroke pala ini kang last year. Ikaduwa po, si Manay Mila Bikyo, dahil naman po nakakahilingon yan, harap na, dahil lang po sa diabetes. Okay. Manay Mila, may good news ako sa imo. Ano po? Kaso hapon, nakatipon kita kay 10,000 pesos. Ano? For collection, iningon yan kan mobile mi pag-abot, kaya lang po, yun naman sa pulang. Siguro after lunch, ngunyan po, ang kaipuan mo baga more or less, mga 20,000 a day. Iyo po. Oo, baka lamang makatipon kita dahil lang ako makapangako kung abuton tam 20. Iyo Pero at least po, baka lamang makadagdag pa kita ngunyan na aga bago magtapos, na iyan at itong 10,000 na naresta kasapon sa programa tang alas 3. Okay, ngunyan, katext ko po si Dr. June Esteves kang Esteves Hospital, Manay Mila. Iyo po. Sabi ni Dr. June, miridbid niya pala nito si Dr. Catherine Cruz ba yun? Opo. So, doktor mo, sabi ni Dr. John, hilingon ko ngayon paagi kung paano ngayon makatabang man kami sa imo, daatabi. Iyo po, sir. Okay, pasalamatan ko tabi si Dr. John kang Esteves Hospital kung paano ka makaka-discount man po duman. Iyo po? Iyo po. Sige po, Manay Mila, saro pa, ini po mga tugang si Manay Mila, agum ka ini, construction workers, ba kayo po Manay Mila? Iyo po. Construction worker po siya. Deng trabaho masyado. So mga aki pala mo, anong trabaho kan mga aki mo tabi Manay? Buwang aki ko man na po sa Saro. Yaon sa Manila, dito nagsusuporta sa Muya. Oh. Tapos sa Saro po, 15 years old ka lang, babae. Iyo nga ni. Kaya, kasuhabo nagapod ka sa kuya, garipig gugumos ang sa kuyang daghan, kan sitwasyon mo, na-stroke ka na, for dialysis ka pa, di ka pa nakakaharap ka pa ngunyan, adi. Iyo po, pinaasan ko na po sa babos na sasakitan. Oh, bay sana madam, may awang, may hirak ang mahal na Diyos. Dahil po kita mawarang ipag-asa. Adi,
Ang gabos Sige po, po. may ang gabos tabi, ang mahal na Diyos, may pagkahera. Kaya, tuloy lang ang laban, tuloy lang ang laban. Pakusugin mo lang ang buot mo, pagkatarabang-tabangan ta po yan. Iya po? Sige po. Oo. Ini po kaya mga tugang si Manay Mila, saro man sa mga donor min sa DCGB, kung may mga, kahit sa Victory Village na sulo, nagtabang maninisa mo po da iba pa. And then, medyo kaya ngunyang kinapos na kaya nangapudan sa kuya kasawapon. Ngunyan po manay, pwede ka pong mag-apod giraray sa mga paraan tabay para po sa donations, tabi na maski parang kantidad, ang pwede na ikadonar tabi digdi sa satuyang programa. Go ahead po, Manay Mila. Sa mga paradangod po kan si GP, nag-aagad po ako kita pa manasa na nakadamot man po ako makatipon para sa pagkakipistula po, pagpasabikipistula. Na lang po ang magbalo sa sainda. Salamat po. Opo. Asob na mga ano nga ni po niya na nakatakod sa lawas mo, Manay Mila? Catheter po, yaon di kita Catheter. liog po. Catheter. Tapos, so sa may liog mo, hinali na? Ano nali po, so sa isa ako, ibinalidig di sa liog ko po. So sa liog mo, igwa pa. Oo. Tapos, ining fistula, ibubugtak. Tigagamit pagdanggad. Oo. Ining pistula mo, saan ibubugtak ini? Sa braso ini yun ba ko? Sa braso eh. Tinapunan ko si Dr. Jean Esteves. Yung ngayari, confirm nga yan na si Mrs. Bicchio, pasyente may digdi. Kaya sabi ni Dr. John, hilingon ko ngayari kung ano man ang maitabang may pangdagdag dyan. Kanya ako, Dr. John, nairakod man ako kay ini. Grabe, harap na siya, diabetes pa. Grabe so namatian, kaya po, kaswapon mga tugang naputol na si Manay Mila, gano'n na abo sa load. Tabi, makaraise kami kasapong ki 10,000, more or less, ang pig-raise me po, 20,000 pesos. Tabasi naman sa computation, more or less 20,000 pesos ang kaipuhan. May mas mga donor mi palang kasuhapon tabi, may latest kita Angel kasapon so taga-campus yun Ola, retired government employee, anonymous man siya 1,000 pesos. Tapos may nag-text sa kuya na naka-star po diyan sa may likodan kan Veterans Bank. Anonymous man siya sa Legazpi 1,000 pesos. So iba diyan kokolektahon mi po pagabot kan mobil, so iba tabi ihatodig di sa DCGB. So nagtaw ki 2,000 for kwandigdi for delivery. Pakimonitor na yung kan CCTV tagarmadig di si may ma-recording wala pa man. Okay, sige. Pero tabi na resta na 1,000 11,000 o 11,000 na sana pala na-raise mi po pala mga tugang. So kay puhan pa ki mga 1,000 9,000 pesos ilista mo yung tabi ni 500 pesos. Kun na lang sa imo dyan na hapon, iapit ko sa station indo. Please no need to mention my name. Ibugtak mo na lang, Mr. Pugi. Mr. Pugi na lang, 500 pesos tabi. Ihatodig sa DCGB. Okay? So, 11,500, kaya puhan na lang ki 8,500. Tabi. 8,500 na lang. Baka po may mga surusubra ka mo dyan. May latest man so latest ta kasapon ito ining 500 ngunyan boda so 1,000 na taga naka-start sa likodan kang Veterans Bank yan sa Peñaranda, and then so nagapon ka EBP, so dating retired RD siya retired RD government employee. Salamaton tabi madam ito sir, madam salamaton tabi madam, so 1,000 makaswapon. Boda may saro pang secret tabi Angel 1,000 pesos. Paano tabi niyo sir ipahapit ko tabi sir sa eskwelahan mo. Ibugtan mo tabi Angel anonymous Mr. Pugi Mr. Pugi na Pugi. 1,000 pesos. Masabi ng amigo ko, ako ngayon para ako tamil ako pa ibarin niya Mr. Pugi lang. So 1,000 ngayon Pugi na Pugi. Additional tabi 100 Angel 1,000 beautiful Miss Beautiful ano nga nan superlative degree kang beautiful madadagita naman kita ni Madam Regino kayo na naman Madam Regino
Ngayon, prettiest, prettier. Anong beautiful? Most beautiful? Ano? Madam Rino, isus ko, nalingawanta naman sa English ta. Ano ang superlative degree kan beautiful? Ano si Madam Rino? Most beautiful. Prettier, prettiest. Yan. So beautiful, ano? Most beautiful. Bugtag mo tabi dyan, 1,000 pesos. Most beautiful. Yan. Ay, madam, salamat ang tabi. So, ay, sandali. May lang, Jimmy, taga donation ini. Ay, sandali. Ay, pakita-expose sa mga donors na lang, ano. Tagaro, kulang na, dito na lang ang kaipuhan ta. Okay? Hello, Jim. Good morning, Jim. Kami, Jim. Kami, Jimmy. Jimmy. Hello, come in, Jim. Hello. Yes, Jimmy, come in. Go. Hello. Go ahead, Jimmy. Wala. Hello. Sige, Jimmy, go. So, kay John ka naka-onder. Go ahead. Hello, John. Madali sa mga kwento ko na nasa gilid kami kisalog dito. Presko, nasalog ini. Tapos napapalibutan ni mga kamubuldaan. And actually, dahil pa man nakakapagpuon ka na taranuman, ka na bambo, partili kan build back better project. Madali lang. Excuse daw si Asik. Asik, good morning. Pwede ko ba ikaw manag-interview sa radyo? Okay na ako. Okay, madali lang. Si Asik Gilbert Gonzalez. Partili kan na proyekto kan gobyerno na build back better project. Isan magkakaroon tatabi, Jim? Sir, magandang umaga. Taga-Pulangi man. Taga-Pulangi ni Tabi Dili. Opo. Pero yaw na siya sa mayon na opisina. Central Office na DNR. Sindaan na hindi sa program ini. Napapataralam ki mga pambong. Sir, good morning. Opo. Live po kita sa DCGD. Tayo pong nalinya po si BB Henry. Hello, sir. Marain hapon. Marain aga po. Yes, sir. Sir Henry. Opo, sir. Ano po ang katuyuhan kan sa tuyang aktibidad mo dyan na aga, bossing? Actually, Henry, launching activity lang naman sa Build Back Better initiative. Bigyan mo kan executive order na iso ang presidente. Iyo po. So, ini interagency na programa para makarecover kita duman sa mga naapektuhan kan bagyo sa nakagi ng December. So, kung kita, pero man lang we have 6 PRAs, Credit areas, ang intensified watershed management na terarong kan DNR. So, kaya mo yan, kita, bamboo planting kita, ang ginigibot natin sa mga along riverbank. Actually, nagkakaperang site ang tinatanong sa sangunyan hanggang Camarines Norte ini. Simultaneous po. Simultaneous ini, pati nga medyo maraot ang panahon, sigurado sa hindi dahil second na mapunan ining mga second ang gibuhon para sa watershed management. I see. Opo. Sarong species lang po, sir, yan na klase ng bamboo? Daiman, Iba-iba? Iba-iba man. Depende sa availability. But we will prioritize mga bamboo dahil mas, mas matatag yan sa mga river. Opo. Actually, sir, yan talaga ang hapot ko sa imo. Maray pa po na na-mention mo na sa kadakulan po baga kang trees, iba pa na pwedeng itanom, bamboo po ang sa tuyang napili na itatanom dyan sa mga river banks. Ano kaya? So, matatag pala ini talaga pag-abot sa... Mas madali pang matubos siya. Iyo manangga. So, we're looking at immediate din siyang source of livelihood in the near future. Iyo. May promote kitang bamboo industry that can support. Iyo, sir. Buda baga po, pigigibo baga ini na utong sa mga sala sets, di ba? Lamesa. Actually, may... Pintuan. Maliban sa mga pigigibot ang mga local furniture,
Pigilin tayo ng maging engineered bamboo para magamit for other components. And, Yes, very good po yan. So ano sir, ano po ini, aside from dyan sa Balinad Pulangi, simultaneous ini sa ibang probinsya po, napigigibo? Ito po, igwa kita sa Camarines Sur, sa Bula, ang karam ko, tapos igwa pa kita sa Camarines Norte. Ay, very good ha. May target po kita kung how many millions of bamboos ang i-botanom ta sa Bicol? Nag-survey pa kita. Nag-identify kita mga areas ng Bataluman. But basically, itong mga open easement na yan sa mga along river, yung mga priority areas, lalo na naman sa mga flood-prone areas. Iyo manangga. Yung usually tinatamaan yung baha. Kami kato sir Kansaraday pa kami, may mga bambo kami sa palibot. May talagang matatag ini sa soil erosion. Iyo baga. Ang butong. Kasi kami man, arog man kaya ang pinaka-characteristic talaga kan mga river banks, kan mga kinot na panahon. Oo, pag may river, may butong, ang baha medyo masyado eh. Ang daga din nagrarasay masyado. Nagrarasay, Oo, so baka sir maging bamboo capital kita in the future. Pag araw kayo ni. Actually, yan ang trustee secretary si Matong yan, ang i-promote nga niya mga bamboo plantation all around the country. Oo. Kasi ang basic kayang purpose ka muna, prevent tayo mga erosion dyan, mga riverbank, prevent tayo mga, kasi may mga damages din to property, tapos danger sa mga local communities, lalo sa downstream. Kaya importante talaga ma-stabilize tayo mga areas na open, lalo na sa mga pigaabot ng baka. Yes po, opo. So, continuous project ini sir, di ba? Continuous project. Actually, continuous po ini. Wakit ang mga propose na mga similar na activities aside from bamboo, mga areas sa Kaipuan ng Tanuman. But aside from this, may ko pang mga aspeto na parte kayo ng programa. So, mga dredging tahanikan, mga rivers na nangangaiputan ng i-rehab itong mga water channels sa kababaw ng iba, lalo na sa Bicol River. Yan ang priority sa yan. Hindi mga inabot kan mga mayon dahar, digit sa mapalibot kan mayon. Yan mga priority areas sa dito sa Bicol. Yes, very good. So ini sir na build back better. Ano ini? Under DNR project po ini sir? Actually, si Secretary Mato lang naging chairman kan task force. Ang co-chair niya si Secretary Mark Villar kan DPWA. Okay. Interagency po ini. Alos sa tapos na line agencies na may concern duman sa mga 6 CRAs na na-identified. OCD, sa head gan, DILG, tapos DTI, yan ang ibang mga head gan na CRA sa head agency. Magayon ni sir na bambo dakol taga nagigibo niya. Kahit nga may katri kami kaya yan eh. Diba? Kaya lang sir, ang katri nagibo sa bambo, medyo maribok lang. Kapit naman ni Prabibi, pigigibo yung toothpaste. Iya baga. Puna, pigipang face shield, di ba? Kahit tamang pasarigon pa yan, Henry. Yes sir. Opo. Kumusta na lang mga asik ang buhay ta dyan sa DNR sa pagiging assistant secretary ta po? Okay man, Henry. Maganda na naman. Medyo napatakula lang sa coverage ko. Pero gusto na ang kapos ko. Sa 8 region, actually ang kino-cover ko. Okay ba na yung Bicol? 8 region. Okay. Sige sir, salamato na mara. Ingat po kamo ha. Mabuhay po kamo sa DNR. Asek. Halimbawa, may mga nagka-interest, may mga kabubuldan kita na gusto magtanong. May available ngay, halimbawa ako, gusto ko magpatanong man niya si Bambo. May available ang DNR. Igwa po, kadakol kitang mga pigko-propagate na seedling. Annually po, igwa kitang mga pigko-propagate kayan. So, pwede lang siyang magduman sa pinaka-running opisina kan DNR. Okay, good. Salamat lang po. Assistant Secretary Gilbert Gonzales. Taga Pulangi. Amigo tayo kahit ito palig sa DNR. Taga Pulangi. Iyo. Dating regional director. Kaya, taga Pulangi, aram niya man ang raik-raik ang katre. Taga Pulangi. Secretary. Dito to, tabi Jim, may katre kami kang kaito. Pag lumaluma na pag guminios ka, nag-raik-raik talaga. Lalo na kung luma na. Kung pag haloy-haloy na, supako baga, nagbabalda sa likod mo.
Very ko ang kamaray. Bako lang likod. Paminsan, pagbuhat mo, pati lubot mo, may tusok ang pako. Pagluwa na. Okay. Anyway, so, pinag-libo nga nila tatanong mo yan na affect. Well, actually, wala 70 kilometers lang cover me sa Kabuuan Convention. So, approximately mga 7. Dito maano kong pira, pero yung ma-maximize ditong area na to na. Okay. Thank you so much, sir. Yeah. So yan, Tati Pipe, interagency pero si Congressman, kung pwede tayo ni Kailay, madali lang. Kasi, kayo oras pa tayo dito dyan? Ay, ko na, Jimmy. Medyo, apektado na. Piyo na lang. Baka tamata sa programa. Diyan na lang kay Piyo. Ibalik mo kay Piyo to taon. Okay, so, pagkatapos yan yung programa, sunod na, yun na ang pagkaranog, dito sa kilid dyan na presko, pati ang tubig, kita bibili, wala kaharong-harong inigay, pala, tapos tanong ko na nagsasayin inigay sa kapalibutan. Kasama niya sa si Congressman Didi Capedo, Piyo mo ipasok mamaya. National Police, Interagency, DSWD, DPWH, yaraon din kita bibili, ready na sa inyong pagtatanong mo niya na pagkaaga. Jim, i-text mo na lang sa kuya. Tamay naghahapot digdi kung saan available ang ano yan. Ayan, nasaha kang butong. Mag-release na dapat sa mga... dinar pala na, no? Dinar lang. Oo, kandinar. Oo, dinar, Pendro, etc. Yeah. Euro Okay. Fire, yaw, Thank you. DPWD, DPWH, Philippine Army. Yan, Tati Pipe, ano pa yung mga dagdag na informasyon, exclusive yan. Kita man lang niya ni Siyempre. Oras pang ini. DNR tabi nasa Rawis, Legazpi ang opisina po kang DNR Busing. Honi pong nagdetext ha. Sumahagad kayo na kuang sa kang butong. DNR Rawis tabi sa Legazpi. Okay? Rawis, Legazpi. Mamaan Silaweng ko. Salamato na. Good morning kay ASEC. Assistant Secretary Gilbert Gonzales. Sandali lang. Ay Jim at saka ay Paringal at saka Renz. Noted na tabi ka mong duwa. No? Noted na tabi ka mo. Okay? Alright. Uy, may additional pa kitang donation tabi, Angel. Please take note of this. Sandali lang ha. Sandali lang. Sandali lang. Ay. Boy, please ko lagin, boy. Napindot ko eh. May dagdag kitang 1,000 pesos tabi ni si Missy. Ay, ano na kung paano ini daw? May sarap pa kitang 1,000 pesos. Mrs. V. Madam, pasensya ka na, madam. Mrs. Villarasa, inote mo lang yan, tabi yo. Hello? Yes. Pare, good morning. Hello, pare. Yeah, Off the air mo po ako. Apa. Pero pare. Off the air mo po ako. Ay, up there. Okay. Hello, pare. Opo. Okay. Oho. Iyo. Ay, okay lang pare. Ipahanap mo si Angel Mostasa. Apa. Tiya. Oo. Okay. Iya po. Angel Mostasa ang hanapon. The pretty Angel Mostasa. Sunod siya. Prettiest ito. Pretty Angel Mostasa. Okay? Sige, salamat pare ha. Salamat taon pagkasabi kay mami mo, buda kay daddy mo. Thank you, bye-bye. Okay. Pakinot mo tabi ni 2,000 pesos. Anong kutoyo mo? 16,500. Plus 2. So 2,000 inad mo na, ining additional mo niya na 2,000. 16,500. Okay. Inote mo ito, anonymous donor 2,000 pesos. Ihaputig di sa DCGB. Sabi ni Tony Reyes, sabi ni Madam Rino, ang superlative degree nga kaanoy, most beautiful. Sabi man ni Tony, pagkaya Tony, madagitan ka ni Madam, bata, UST ka. Sabi ni Tony Reyes, beautiful on. Okay. Sabi ni Noel, pag 2,000 pala nga niya, beautiful on, no. Iyo po, pade. Okay, no, ipakitake note tabi, Angel. Beautiful no pag 2,000. Pugi no dito. Magmana ko niya na aga. Salamaton tabi sa donasyon nindo. Oy, si Foxtrot Bravo, Angel. Foxtrot Bravo. FB. Foxtrot Bravo. Phonetic letter siyan. Foxtrot Bravo.
Di ko nalingawan ang mga words na picturean sa mo sa Boy Scouts kayo ito. Foxtrot Bravo, ipapadala sa smart padala. Kung may smart padala number siya, ipadala ko na lang. Alat ko na. Di ko, Foxtrot Bravo, madali lang. May smart padala kita sa DCGB. Bako igwa kita? Wara. Sige. Mangangaranan ko. Ang amigo kong ini. Basta, sisayin niyo si Bishop. Ano? Dumidi ka? Alas 9 na? No. Ano tabi? Kay Adrian? Smart padala kay Adrian? Sige. I-text ko lang. Apotong ko sa Adrian na day. Nag-receive siya kay kwarta. Smart padala. Okay, sige tabi. Oy, friend, Foxtrot Bravo, it's text ko tabi sa imo so smart padala kang so staff midigdi sa OKFM. Duwan mi na lang tabi kwaon. Yo. Tabi yo. I-text ko tabi sa imo Foxtrot Bravo. Alright. Pera na. Dali, Angel. Talas 9 na. Kudoton ta ka dyan na. Mata, beautiful ka. Pira. Palibasa, broadcasting graduate. Maluya man sa math. 1,000. Opo. 17.5. May 1,000 pa digdi. Delta Juliet. Iba maninig talagang mga... Delta Juliet. So Foxtrot Bravo. Delta Juliet manini. 1,000. Yeah po. Okay. Hello? Hello, good morning. Good morning, ma'am. Off the air, pwede. Off the air lang. Pwede po. Basta ma'am, pati di si GB off the air ko talaga ini. Hello? Yes, ma'am. Ay, salamaton po, madam. Pero po sa imo. Sandali lang, madam, ha? Banyadero. Ano pong pangalan, madam? Off the air ka man? Okay. Off the air ka man po? Okay. Yeah. Okay. Kataning ka po na Edwin? Opo. Sorry na na direct Edwin. Opo. Kataning kang blue na house. Kataning kang blue na house. Take note mo na Opo. Ipahanap ta ka lang po, madam, sa mobile min mga pagbalik haling po lang ha. Opo. Okay. Ito ko pwedeng number mo sa makolekta para po ma-text ka po, madam. Iya po. Salamaton po. Salamaton. Okay. Bye-bye. Anonymous o Banyadero. Madali lang ta. 1,000 be. 1,000. Madali lang hata. Piya madali lang tabi ping hat. Mata alas 9:04 na. Juliet. Delta Juliet. 1,000 pesos. Yun na. Anonymous o Banyadero. 1K. Okay. Madali lang ta. Opo. May kataning la Blue House. Kuya Hen, ara mo harong. Okay na. Salamat po. Madali lang. So sa kuyang amiga, so may masira mo na Angel na pizza. Sinabi na ngayang pagtrapan nga rang ko, ba't may pasiguro siya, do not mention my name. 2,000 pesos. Basta, basta, masira mo ang kwang kayo ni. So, ano ito? Angelis Pizza. In Angelis Pilinat. Yan. 2,000 pesos. Ihatod sa DCGB. Okay na? Bata, tingog kang banwaan na. Pahagad po Gcash. Sige, text ko po sa imo so Gcash ha. Gcash, i-text ko po sa imo. So Gcash. Oy, Manay Mila Bikyo. Tabi, opera na ni. Kaya man nga ako sir nagkuaki broadcasting nga sir. Tamaluya ako sa mat. Dito alas 9:05 na si Pio na. 21.5. Okay na po. O ni pa may saro pang Gcash. Tabi, i-text ko po sa imo so Gcash number mi ha. Oni po si 40 to 47. Duwan mo na lang po. Okay na po. Salamat. Oy, Mrs. Bikyo. Apo ay manay may last short na lang. Tamaotang kayo yung madali lang tabi. Tanog mo na kung ngunya na aga.
tabi sa tuyang intention na matabangan ka. In matatabangan naman sa kan Esteves Hospital, John. Sa tabangan naman sa kan Esteves Hospital, sabi ni Dr. John Esteves. Edo, Manay Mila. Good morning po. Naraysta so kay pawn mong kwarta, 21,000 pesos. And then Salamat po, po. ni may saro pa na. May itong padialysis pa ako. Iyo po, may sobra ka pa. Iyo po. Tapos may mapadala pa sa GCash, di ko aram kung peraso amount. Itaw mi na lang po sa imo pag nakolekta mi nagabos, ha? Ino po, pero dyan hapon po, dahil man ako digdita, schedule ko po mag-dialysis. Iyo po. May sana madam ta, ganapon nga ni, kukolektahon may pamansa na inigabos. Pag Iyo nakolekta po. mi po gabos, itatao mi po, apudan ta ka po para ma-turn over mi sa imo ang cash. Iyo po, Wala sir. si Dr. Salamat Esteves. po. Si Dr. Esteves po, kahulon man si doktor mo, baka sabi ni Dr. Esteves, gibang ko ngayaring tagi na matabangan mi man siya. Iyo po, Tatinaw ko sir. po, Salamat po. Kasumaran mi po mo po duman tinao ko. Iya po. Opo. Aram kayo ni madam, dahil ako pagpasalamatan, ta ako po digdi, facilitator man, surugoon po ako, ang bida po so nagtarabang si imo. Ano po ang mensahe mo po sa inda? Kasi dako laon pong pagpapasalamat ko sa mga nagparabang sa kuya. At maibabalas ko na po sa Inday yun. Kasabay ko na sinda sa kuyang pagsanto Rosario Borobangi. Maski dahil ko po sinda midbid, Jesus na bahala sa inda kong sistema sindang nagtabang sa ko. Iya po. At ikaman po, sir. Opo, okay. Ako madam, ako po manay mila, surugoon man sa nadigdi po. Ako digdi, turo-turon po man sana. So nagtarabang ang talagang bida. Sir, nakatabang ka po. Dako lang po pasalamat ko kasi nawan mo po ako kiuras para makapangapudan. Iya po. Okay. Sige po, ingat po kamo ha at sa mga G po pimis naman na Diyos. Kaya mo po yan. Pakusagod mo Salamat naman po, sa inyong buhok. sir. Okay? Salamat. Salamat. Okay. Salamaton tabi. Ingat po. Ingat. Ingat. Alright. Thank you. Tama na may mail. Kung hinalap mo pa ito, ako mapapaibi man digdi tabi sa programa. Iya po. O bueno. Salamaton tabi sa gabos na nagtarabang, mga tugang, ano ba pong makolekta ka? So sa mo yung piloto, si John, o si Boy. Pwede si Boy po, yaong paduman sa kwan sa Pulangi. So iba tabi, ako man ang makolekta ka, iba, ha? Juliet Bravo, pakitext po kan sa imong, Juliet Bravo. Delta Juliet, pakitext po kan sa imong address. O kung bako, yun man po sana kami sa disk. Kung gusto mo pong pick up po sa imo, pakitext po sa mo yung eksaktong address mo. And then, ano yan, so, kung sa DCGB po, pwede mo man na ipahatod. Yo? Okay. Salamaton tabi. So, sa kuyang amigo dyan sa Bicol University. Bossing. Ayun, pa pala ni. May 500 pang saro. 500 pesos. Ihapit mi po sa station dyan na hapon. Salamaton tabi, ha? Salamaton tabi. Pakinote mo kayo nini, 500 additional. Di ko na-record ini. Di mo na-record sa 500. Salamaton po sa nag-text na 500 pesos. Padi, yaon na tabi ako sa baba kan station nyo na. Yaon sa baba. May mahatod ka donasyon. Yan sa baba may tawo. Yan may mahatod kang. Thank you tabi, migo. Madam Rino. Tarabang ko tabi, Madam Rino. So, estudyante mo. Okay. Salamat po kasi ng pagantaway. Goodbye. I love you all. Mabuhay. Luto. Linis. Takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac.